Vuka Substance Abuse Center, we deal with people who've got a problem with substance abuse, with the main focus on youth. Sithatha ke pha eBhayibhelini ku Isaiah 60:1 apho ithi arise, shine, for your light has come. Sinika ithemba kubantu abaphelelwe lithemba ngenxa yeziyobisi. Sithi kubo mabaphakame, ixesha lifikile, uvuka ufikile Zwelitsha. Thina ke sisebenza ne-social worker onontlalontle, sisebenza ne-mentors. Ukubana umntana or umuntu omdala unengxaki neziyobisi, uza kuthi simdibanise ne-social worker yethu, simdibanise kunye ne-mentor yethu. I-mentor yethu ke ngumuntu osuka kobubomi beziyobisi, oye wayoyisa indaba yeziyobisi, unika ithemba kwii-clients or kwii-victims zethu. Silapha eZwelitsha kwa number 4, office number 4, Zwelitsha complex, kulaa ndawo kudala kwakusithiwa kusekhemest. Uvuka Substance Abuse wenza i-counselling kubantu abanengxaki, yaye sinethemba because we are a faith-based organization ukuthi ngomthandazo yonke into possible. Kwavuka ke sine-programs kuba ngalomzuzu asikafumani inkxaso kurhulumente, sine-programs esizenzayo ukuzama into bana ii-ofisi zethu zihlale zivuliwe. Ziiprojekthi ezimbini, sithengisa isonka, sithi sawugqiba senze i-photocopying, i-internet cafe, senzela nabantwana ii-assignments. Siyacela balunga seZwelitsha, if umntu unengxaki nomntana oneziyobisi, siyafumaneka kwa 040 654 0315 okanye 063 520 6324. Ndisebenza apha eZwelitsha Vuka Substance Abuse no Mrs Gulubela Uthandiswa, lo ogqiba kuthetha apha. Ndisebenza naye ke njengonontlalontle ke. Sisebenza ke nababantu ebesebachazile, abantu abangaphathekanga kakuhle empilweni nasengqondweni ngenxa yokusebenzisa iziyobisi gwenxa. Iziyobisi ke esithe safumanisa into kokubana abantu bayazisebenzisa abangena apha eofisini, kuzikuka utywala, ziquka imandrax, ziquka itik, ziquka indanda njengoba bekhe watsho. Into ke thina ke esizama ukuyithetha kuni bahlali nakanye bemi baseZwelitsha into kokubana ukusebenzisa utywala okanye ukusebenzisa isiyobisi ngendlela egwenxa kuyayiphazamisa ingqondo yomntu, kuyaphazamisa umzimba womntu, kuyaphazamisa ukuhlala komuntu nabantu abathandayo ngokwasefamilini nangokwasecommunity, ngokwasemsebenzini, kuyo yonke nje umuntu indawo anxulumana kuyo. Sithi ke ngethina ke sizi-social workers, umuntu xa efikile apha, indlela esisebenza ngayo yokokubana sisebenza ngokuba umuntu avume engqondweni yakhe nasemphefumlweni wakhe into kokubana ikhona ingxaki. Xa umuntu enjalo kulula ukusebenza naye ngoba ngumuntu lona othi yena udinga utshintsho okanye udinga ukuncedwa, akakwazi ukuzinceda ngokwakhe. My role apha is to ensure that ndigive i-motivation kwabo bazibhaqa bezityumpantyumpeka kwiziyobisi. Yindlela lena enami ebendikhe ndayihamba, ndiyabazi ubungozi bayo, ndiyayazi biqala phi yokuphela phi. Njengamntu nami odeske wazibhaqa eseva iminyaka engapha kwe-11 ihleli ngapha kwezitsixo ngenxeni yeziyobisi. Ngoko ke ndisihleli apha nje kwaVuka Substance Abuse Center injongo kokuba sizalisekise lalizwi lalikhe lalithethwa ngupresident waseSenegal ngenye imini esithi, the world is in crisis not because of the bad people but because of the silence of the good people. Ilizwe esiphila kulo lonakele lungonakaliswanga ngabantu abangalunganga kodwa kukuthula kwabo bathi balungile. Ivuka Substance Abuse Center ke ngoku inabantu abanjalo abawaziyo umonakalo, abathatha responsibility ngoba uqhela ukuthi upresident xa ethethayo, if you are not part of the solution therefore you are part of the problem. Siseva lo njongo ke kwaVuka Substance Abuse.
ndiyenza lento ndinenjongo yento ukuthi maybe ukuhamba kwam le ndlela makube likhubalo kwabanye abantu khona ukuze babone into yokokuba kuyaphumeka kwezi zinto, sincedisane, senzelane ivisit, sicreate friendship, kwenzela ubomi. Enye ixesha omnye umuntu ungamane usithi hayi sukuyenza into ethile, kodwa ukuthi hayi nje akonelanga, ingasikayibona uyahamba le ndlela apha ecaleni kwakhe khona ukuze akwazi ukukhuthazeka naye ayiqonde into yokokuba kuyaphumeka kule meko. Siyenza ke lento sinenjongo yento yokokuba ngomso nangomso singane-community engenazo iziyobisi, singane-community apho abazali bethu bangasoze babe boyika ukuhamba endleleni, apho oodadewethu bengazi ukuthi xa befuneka benxibe impahla kufuneka behleli nje bacingana nabantu abazawubajonga bababone ngezinto abanokuzidlwengula besenziwa phofu zezi ziyobisi, iindidi ngeendidi zazo ke. Akukho nasinye ke ndinothi ndisisebenzisanga, ndisisebenzisile kwaye kunjalo nje andiyithethi ndiqhayisa loo nto leyo, kodwa ndiyithetha ndinento ethi nam xa ndilalayo ebusuku iinyembezi zinqumle umzimubombo ngenxeni yeziganeko ezehleleyo ebomini bam, ngenxeni yokuba ndisebenzisa iziyobisi. Loo nto yandenza ndibe nento ethi kulungile into yokuba ndibe yi-part and parcel kaVuka Substance Abuse, ndincedisa abantakwethu ukuphuma kule meko bazibhaqa bekuyo. Siyabulela kuZwelitsha TV ngale opportunity. Sicela into yobana abantu mabasixhase, sicela into yobana mabaxhase kunye nabasasazi bethu because benza into basifikeleleke kumntu wonke. So siyabulela kakhulu ngeZwelitsha TV sithi nangamso.